Witam. Od 22 czerwca do 29 2015 roku tydzień niesie. Prognoza astrologiczna. Zapraszam. Ryszard Adam-Borowiecki. A więc ruszamy. To znak Raka rozpoczął się z początkiem tygodnia i pokaże nam, jak będzie wyglądać nasza teraźniejszość. Spotkaliśmy się tutaj, aby wykorzystać astrologię, tą cotygodniową, i zobaczyć, jak mamy postępować, kiedy jest początek znaku Raka. W tym tygodniu Mars ze Słońcem są w koniunkcji. Pokazuje to ogromną siłę, jaka istnieje dla nas, którą powinniśmy wykorzystać. Powinniśmy ją wykorzystać w każdym całym naszego życia, po to, żeby nam było łatwiej. Trzeba przyznać, że kosmos stworzył nam wspaniałą niespodziankę. To koniunkcja Jowisza z Wenus. Ta koniunkcja mówi o wielkiej harmonii, a przede wszystkim o miłości. O miłości do wszystkich, do wszystkiego, co nas otacza, co daje nam tą wspaniałą historię. Nowych ludzi i poszerzamy nasze horyzonty egzystencji, ale także naszej świadomości. Przede wszystkim to oddziaływanie nasze duchowe, wspaniałą energię Raka, Skorpiona i Ryb. I to wszystko razem uruchomić po to, abyśmy mogli. Pamiętajcie o tym, że nie wszystko, co złoto, wygląda jak złoto. Czasami jest to po prostu wielka niewiadoma. Nasze zadanie to przede wszystkim otworzyć nasze serca. Nie tylko do siebie, ale przede wszystkim do innych, dla innych. Uwierzyć w to, że inni tak samo myślą jak my, a my musimy dać im szansę do tego samego dążenia. Razem z nami, w zespole, w grupie, abyśmy szli w tym samym kierunku. Duchowości, miłości, przezorności. Ten tydzień daje nam możliwość kochania wszystkich innych ludzi dookoła nas. Odstąpić od działań przeciwko sobie. Odstąpić od tych działań, które prowadzą do destrukcji. Ten bagaż wątpliwości, który nam pozostał, który cały czas za sobą niesiemy. Oczarowanie i rozczarowanie to bratnia dusza. Pamiętajmy o tym. Te dwa działania są razem w jedności i tworzą dla nas to, co my wyobrazimy sobie w danej sytuacji, czy też kwestii. Zakończmy i nie łudźmy się i nie czekajmy. To tydzień, którym likwidujemy oczekiwania. Nie liczymy na to, co będzie. Musimy brać to, co jest. Koniunkcja Jowisza z Wenus daje nam możliwość ogromnej miłości wszechobecnej, która obejmuje kompletnie wszystkie dziedziny naszej egzystencji. Ten tydzień to tydzień miłości i miłosierdzia, który zalewa nas dokładnie jak morze. Daje nam to Rak, planety, które są wokół nas, które dają nam możliwość. Mamy bardzo dużo emocji, które musimy pokochać, które dają nam przede wszystkim możliwość wspaniałej egzystencji, która nas dotyka. Pamiętajmy o tym,
że jesteśmy gotowi do nowych zapisów naszego życia, do nowej przestrzeni, w której jesteśmy, którą dopiero tworzymy. Mamy bardzo głęboko zakorzenione nasze początki. Musimy rozpocząć, które cały czas przygotowaliśmy po to, żeby teraz być w ekspansji. W tym tygodniu możemy wyjąć to światło z nas i być bardziej potężni i ekspansywni w tym, co robimy. Skąd to się wzięło? Pluton jest naprzeciw Słońca i Marsa, więc daje nam tą szansę i daje nam ogromne przesunięcie naszej świadomości. Jesteśmy naprawdę władcami naszych myśli. Musimy też pojąć, że nasze środowisko też zmienia nas. W tym tygodniu otrzymujemy świadomość stałej miłości, stałych przyjaciół i rodzinnej miłości. To jest pewnik. Rozszerzyć uznanie we wszystkich dziedzinach naszego życia. Jowisz nam daje lekcję, która pokazuje nam, że możemy ekspansją czerpać ze wszystkiego tego jak najwięcej. Bierzmy garściami, ile się da, po to, żebyśmy mogli. Możemy teraz zmienić to, co nas męczy i być gotowym do nowej świadomości, do nowej rzeczywistości, na którą tak bardzo czekaliśmy. Chodzić i przyglądać się życiu i świecić własnym światłem, aby była ta droga jak najbardziej jasna i kochać wszystkich dookoła, którzy nam pomogą. Pomogą w tym wszystkim. Pomogą w tym, co chcemy uzyskać, do czego dążymy. A może nawet zaistnieje ta prawdziwa miłość. Mamy wielki tydzień miłości i błogosławieństwa. Zapraszamy na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy, troszeczkę inny sposób, ten duchowy, ale przede wszystkim po to, żeby nam się łatwiej żyło. Po to, żeby zaistniało między nami